Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'oˆ hk'a biˇ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ, September ha pa 19 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22, ka naˉ 14. Awˬ lawn k'o, kuˬ yuˬ ve chaw maˇ maˇ cawˬ ve htawˇ, leuˆ yuˬ ve chaw a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ leuˆ yuˬ ve htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ ve yoˬ. Liꞈ henˇ cuˇ yehˬ awˬ hk'aw lo bawˇ shiˍ liꞈ guiˇ tuˬ awˬ pon leuˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu aꞈ kehˉ gehˬ ve, shu aꞈ kehˉ liꞈ guiˇ puiˉ ve, shu aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ daꞈ ve, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui leuˆ ve yoˬ. Eˍ daꞈ ve k'oˆ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a loꞈ e tuˬ awˬ pon, tawˍ daꞈ ve k'oˆ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a loꞈ e tuˬ awˬ pon, daꞈ jaˇ ve cheuˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve kanˉ awˬ pon yawˇ leuˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ nyi ve hk'e maˇ nyi, chaw yaˇ leuˆ ve hk'e maˇ leuˆ, yawˇ yehˇ g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, yawˇ nyi ma cawˇ ve leh yawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yawˇ leuˆ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ ve 7 hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ co-e, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Miˇdiˍyaˍ chaw teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'aˇ lehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ Giˉdonˍ htaꞈ leuˆ yuˬ leh Miˇdiˍyaˍ chaw htaꞈ k'awꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon Giˉdonˍ htaꞈ G'uiˬsha tcuh ve yoˬ. Giˉdonˍ kaꞈ yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ ca leh, chaw teˇ hpaˍ kuˬ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ ma ma gaˬ la le k'o, 32,000 g'aˇ tawˆ la ve yoˬ. Chaw chi ma ma tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ pa taw G'uiˬsha k'oˆ ve, maꞈ bawˆ kuiˬ teˇ kaˬ k'ai ve ceh nawˬ hui chaw a ciˉ maˇ jaˇ. Bawˆ leh g'aˇ-e k'o kaꞈ yawˇ hui chaw maˇ leh g'aˇ ve tehꞈ G'uiˬsha ga laˇ ve pa taw g'aˇ ve tehꞈ maˇ k'oˆ la chehˇ pa taw, k'oꞈ-e kawˆ leh k'oꞈ-e gaˇ paˍ k'oꞈ-e tcuh k'oˆ leh k'awꞈ k'oꞈ-e tcuh htaˇ, 22,000 g'aˇ k'oꞈ-e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ 10,000 g'aˇ cawˬ sheˍ. G'uiˬsha k'oˆ ve maˇ jaˇ sheˍ, chi ma ma maˇ loˍ. Chi pa taw ngaˬ maˍ laˇ kuiˬ lawˬ hk'aˉ teˇ maˬ lo k'ai, oˇ kaˬ lo iˉ kaˆ dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ. Chaw nyiˇ moˍ pehꞈ. Iˉ kaˆ yaꞈ la chehˇ ve htaꞈ miˬ chaˇ awˬ bon a leh hpuiˇ hk'e le te lehꞈ dawˬ ve chaw teˇ moˍ. Iˉ kaˆ yaꞈ la chehˇ ve htaꞈ hkui tcuhˉ te leh laꞈ sheh toˆ leh dawˬ ve chaw teˇ moˍ, chi hk'e te nyiˇ moˍ te leuˆ tawˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkui tcuhˉ te leh iˉ kaˆ htaꞈ laꞈ sheh toˆ leh dawˬ ve chaw chi 300 g'aˇ-e ceh tiˉ cawˬ ve law. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve chaw chi 300 g'aˇ htaꞈ cuˇ leh Miˇdiˍyaˍ chaw htaꞈ ca bawˆ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, 300 g'aˇ ve kaꞈ 100 g'aˇ k'o teˇ moˍ pehˍ ve, laꞈ sheh teˇ paˉ htaw ka taˍ ve, teˇ paˉ k'o aˬ miˍ hkehˇ ka taˍ ve, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ G'uiˬsha leh Giˉdonˍ ve aˉ htaw tehꞈ k'oˆ leh yawˇ ka taˍ ve aˬ miˍ chi htaꞈ aˉ htaw te hpehˇ dawˆ hkoˇ-a htaˇ, aˬ miˍ nyiˉ pehˇ bai k'ai ve, chaw shehˆ moˍ, 100 g'aˇ ve shehˆ moˍ te pehˬ k'ai ve pa taw, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ cawˬ loꞈ-e pa taw, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ aˬ miˍ nyiˉ bai pehˇ te leh kuˬ heuˉ-a piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, Miˇdiˍyaˍ chaw yawˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ chaw pehˬ daꞈ peuˬ ve hk'a shuˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Giˉdonˍ hoˉ te ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ g'a bawˆ ve pa taw, Miˇdiˍyaˍ chaw htaꞈ bawˆ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, G'uiˬsha chi awˬ chaw 32,000 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ 300 g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ ve chi hk'aˬ hk'e te leuˆ yuˬ ve le. Hkui tcuhˉ te leh laꞈ sheh iˉ kaˆ toˆ dawˬ ve teˇ moˍ htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ aˬ htoꞈ ma ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'e ve chaw htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve law le tehꞈ k'oˆ k'o, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ hkui tcuhˉ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve yoˬ. Hkui tcuhˉ te ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Siˉnaˍ hk'aw hkuiˉ puiˍ lo Moˉseˍ yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ chuˇ buiˇ aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve htaꞈ mawˬ leh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ kuiˬ chi lehˬ daꞈ kehˬ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve hkuiˉ nuˆ k'ehˆ-oꞈ tehꞈ k'oˆ leh, Moˉseˍ lehˬ hkuiˉ nuˆ k'ehˆ leh miˬ chaˇ hk'oˆ boˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ te ve boˆ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve leh G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ kaꞈ yawˇ geh lo laˬ ve chaw naˬ chaw gawˬ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ te taˍ leh, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo boˆ taˍ leh, ha k'aˉ la tuˬ, gu na-e laˇ tuˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ chehˇ a cawˬ sha la tuˬ, na-e la tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ te ve k'oˆ chaw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ ve chi hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve yoˬ. Chaw 300 g'aˇ yawˇ hui ceuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ te ve, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ ve, yawˆ yan ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ taˍ ve tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. K'o, nyi ma teˇ maˬ yuˬ law k'o, yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ iˉ kaˆ htaꞈ laꞈ sheh toˆ leh dawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Iˉ kaˆ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ tcuhˉ kuiˬ cawˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ k'oˆ ve htaꞈ tcuhˉ kuiˬ cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi ma nehˬ lehˬ ve hk'aw na yuˬ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a k'oˆ ve k'o, Noˉaꞈ maˇ k'oˆ, Aˍbraˍhanˍ maˇ k'oˆ, Moˉseˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Moˉseˍ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ teˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ nyi ma nehˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ yawˆ yan kuiˬ awˬ hk'aw lo, Moˉseˍ lehˬ henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha chaw hkui tcuhˉ teh leh iˉ kaˆ toˆ dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ ve k'oˆ gaˇ ve chaw, chaw chi teˇ hpaˍ puiˉ leh cheuˬ leh k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Yawˇ hui lehˬ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ peu ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo na yuˬ ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ve chaw htaꞈ leuˆ yuˬ ve le. Hkui tcuhˉ teh ve chaw, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve chaw k'oˆ ve k'o, shehˆ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha chi yawˇ leuˆ yuˬ a laˇ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ law le. Yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo, kuˬ yuˬ ve chaw maˇ jaˇ kaꞈ leuˆ yuˬ ve chaw a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve law ceˇ. Tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw taˉ ve teˇ k'o, hkehˉ caˇ kuiˬ lo laˬ tuˬ awˬ pon tawˇ pa haˉ te maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hk'a dehꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve, aˉ yanˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, cawˬ paw sha ve chaw teˇ hpaˍ kuˬ yuˬ taˍ ve, teˇ g'aˇ teˇ law nyiˇ g'aˇ nyiˇ law te pa sheˍ leh hkehˉ caˇ kuiˬ lo maˇ laˬ ve pa taw, yaꞈ k'aw jaˇ lo hk'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ yuˬ leh hkehˉ caˇ kuiˬ lo lehˬ loꞈ e tcuh ve awˬ lawn hpehꞈ ve. Chi pa taw awˬ leh meuˇ hkehˉ caˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, kuˬ yuˬ ve chaw maˇ maˇ cawˬ kaꞈ leuˆ yuˬ ve a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to pui yaw taˉ ve yehˇ taˉ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Giˉdonˍ kaꞈ kuˬ yuˬ a ve awˬ shehˆ meunˍ nyiˇ hinˉ g'aˇ yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na leuˆ yuˬ leh bawˆ kuiˬ lo k'ai ve chaw shehˆ ha g'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ ka naˉ 13 leh 14 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, k'oˍ ve k'ehˬ ve yehˬ miˉ hpeuꞈ loꞈ e ve chaw maˇ jaˇ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ lo loꞈ e ve yehˬ miˉ hpeꞈ chaw maˇ k'ehˬ leh maˇ k'oˍ ve pa taw loꞈ e ve chaw kaꞈ a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ k'ehˬ ve yaꞈ k'aw kaꞈ yehˇ ve, k'ehˬ ve yehˬ miˉ hpeꞈ yehˇ ve le, maˇ k'ehˬ ve yaꞈ k'aw leh maˇ k'oˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw lo chi hk'e te Luˉkaꞈ liꞈ leh Maꞈhtehˍ liꞈ hk'aw chi hk'e te pa yehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na leuˆ yuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ chaw a ciˉ ceh tiˉ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ ka naˉ 1 tehꞈ 13 awˬ hk'aw lo kuˬ yuˬ a piˇ ve chaw chi awˬ 10 g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na hkehˉ caˇ kuiˬ pawehˇ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e taˉ ve lehˬ, ngaˇ g'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 21 leh 22, 23 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ tehꞈ hk'a k'oˆ ve chaw hk'a peu-eˬ, ngaˬ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha ve yehˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ te ve chaw ceh tiˉ g'a loꞈ e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ g'a loꞈ e tuˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, a kuˬ yuˬ ve chaw maˇ jaˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na leuˆ yuˬ laˇ ve chaw lehˬ a ciˉ ceh tiˉ yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lo laˬ tuˬ kuˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo awˬ tehˬ awˬ na loꞈ e tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ a ciˉ ceh tiˉ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ taˍ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˆ yawˆ yan yan ve hk'a leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw ceh tiˉ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve awˬ meh htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ leh Hkriꞈ yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh nawˬ bon maˍ leh a tuˬ te leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve tehꞈ yawˇ maˇ k'oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve ceˇ, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ ve yawˆ yan ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ teh leh boˆ taˍ ve chaw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ k'o teˇ maˬ kaꞈ maˇ baˬ leh hk'a peu-eˬ hk'a leh na yuˬ leh te chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ awˬ htaꞈ hpawˇ nyi leh leuˆ yuˬ ve maˇ heˆ awˬ meh. G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ shiˍ ve shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, nawˬ nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ tuˬ loˍ ve hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ maˬ zuhꞈ mehˍ k'ai mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hk'oˆ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, teˇ nyi ma k'ai tuˬ te taˍ ve yaꞈ k'aw hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ mvuhˇ htiˇ laˇ ve awˬ tehˬ mvuhˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui te g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Leuˉ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon gu leh chiˇ aꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve gu kuiˬ hehˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ. Nyi ma dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve piˇ laˇ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw pon veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, chehˇ kuiˬ meuˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw pon chehˇ kuiˬ meuˇ kuiˬ, a shaꞈ hu ve kanˉ te tuˬ maˇ cawˬ ve chaw k'o, a shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a leh na yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ leh, a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yehˬ law k'a law htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi ma hk'aw hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn nyi ma hk'aw lo hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, haˍ kuiˬ g'a hpuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve ngaˬ hui ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ awˬ pon hk'a gaˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ loˍ chehˇ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo laˬ ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve hk'a biˇ g'a leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ htaˇ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˇ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'e g'aˇ tawˍ daꞈ ve haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh G'uiˬsha uˉ peunˍ la-e awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ ve hk'aw ceh tiˉ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw Awˬ pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, nawˬ ve nyi ma cawˬ ve hk'e, yaꞈ k'aw hk'aw lo nawˬ ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ nawˬ hpehꞈ chehˇ leh, hk'a peu-eˬ ve htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. Hk'e-oˬ, nawˬ htaꞈ hk'a suh k'ai yaw k'ai tuˬ ve yoˬ. Hk'aˬ ve maˇ k'oˆ, k'ai tuˬ ve yoˬ, k'ai tuˬ ve yoˬ. Nawˬ mvuhˇ miˬ kaꞈ htaˇ kaꞈ htaˇ gaˬ kaꞈ, nawˬ hk'a suh ceh tiˉ ngaˬ k'ai yoˬ. Haˍ ve maˇ k'oˆ, shaˍ ve maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ ngaˬ geh chehˇ sheˍ. Dawˇ haˍ tuˬ ve ngaˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la htawˇ, dawˇ sha tuˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ geh lo biˇ chehˇ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ laꞈ sheh hk'aw cawˬ, ngaˬ ve hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ shiˍ a ve yoˬ. Hk'e-oˬ, nawˬ htaꞈ hk'a suh k'ai yaw k'ai tuˬ ve yoˬ. Haˍ ve maˇ k'oˆ, k'ai tuˬ ve yoˬ, k'ai tuˬ ve yoˬ. Nawˬ mvuhˇ miˬ kaꞈ htaˇ kaꞈ htaˇ gaˬ kaꞈ, nawˬ hk'a suh ceh tiˉ ngaˬ k'ai yoˬ. Haˍ ve maˇ k'oˆ, shaˍ ve maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ ngaˬ geh chehˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Hkriꞈ-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ to chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'awꞈ haꞈ shaˉ tuˬ te maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ nawˬ htaꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Nawˬ a loˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ sheˍ. Hkriꞈ-oˬ, nawˬ htaꞈ hk'a suh k'ai yaw k'ai tuˬ ve yoˬ. Haˍ ve maˇ k'oˆ, k'ai tuˬ ve yoˬ, k'ai tuˬ ve yoˬ. Nawˬ mvuhˇ miˬ kaꞈ htaˇ kaꞈ htaˇ gaˬ kaꞈ, nawˬ hk'a suh ceh tiˉ ngaˬ k'ai yoˬ.